Kaitor kaham. Praise the Lord. To tong khoroksa swk. Khorang kotor khe joto khwnanai jat khe pori mannai. Abo nwngno hwnkha khe yang yang naisik yaui phataphat pori khwna di chwngno. Abraham sogwi barokna bagwi. Bo sokna bagwi hwnkhe to bol nangnai. A bolno naui bwsla Isakno, Isaac ta, Isakno twi rwkha. Paikha? Ha? Tei Bo baithang khe tamo nakha yago? Hor nakha, dasa, knife, okay, chakur nakha. Okay, dasa nakha, okay. Hallelujah. Oro mang da? Chwla rokni bisingo to tong, pori mannai rok. Ni, prosperity. তখন আব্রাহাম হোমের কাষ্ঠল লইয়া আপন পুত্র ইসহাকের স্কন্ধে দিলেন। Bo jaga rwkha? স্কন্ধে, kangkhungo. Kangkhungo rwkha. Buphang je bol tamo sokna bagwi, hangna bagwi je nangmani a bolno saboni thani rwkha? Bwslani kangkhungo. Kokborok porimao chwng gwdana sakao, kangkhung sakao hwnwi swijak da man? Manya. Cholo, aswk de ang khe. Ang pori hwno. So Abraham placed the wood for the burnt offering on Isaac's shoulders hwnwi sao. Isaac ni bangra sakao tamno rwkha, je sokna bagwi bol nangmani a bolno saboni bangra sakao? Sabono sokna bagwi tlangwi tong Abraham? Isaac no sokna bagwi se bo sabni a bolno sabni saka rwkho? Isaac ni saka rw. Praise the Lord. Cross balnai sabo? Sorni da pitolni? Cross tamo sorni da na pitolni? Ha? Isaac ni sakao tam berajak kha? Buphang. Jisu ni sakao tamo? Buphang. So, Jisu no represent khlai tongnai sabo? Kaitor no represent khlai tongnai sabo? Sabo bolno yaphar rwba? Abraham. Bupha da bo, na buphayung? Bupha sabno rwkha bol? Bwslani bo jagao. Kaitor tamno rwkha? Cross no. Saboni bangra sakao? Wow. Praise the Lord. Hallelujah. So Kaitor sabono, oro Kaitor no represent khlai tongnai bo sabo? Jisu no represent khlai tongnai sabo? Hallelujah. So something, okay, special no tini nwng tini yasana thangwi tongo. Tini Kaitor kaham. Nwng oro da? Okay. Sabo sabo surina seler? Genuine khe sadi. Surina hwnkhe sele waba hai sab sab tongo oro. Khulumnani surinani hwnkhe sele waba hai sab tong. Joto suri kra? Okay, nwng bwswk suri salo? Koi minute, koi ghonta? Salo to khoroksa, genuine khe? Adha ghonta. 30 minutes? Okay. 10-15, salo? Okay. Ghonta kaisa to tong kebo? Kebo kwrwi? Ghonta laini to tong? Sadi Kaitor kaham. Okay, suri phuru filter twi dajak ya muitu manai sab tong? Musuk digra rajak ya suri phuru muitu manai sab tong? Manwi huna muitu manjanai sab sab tong? Twi khokna muitu manjanai sab sab tong? Nokhla pharna muchungnai sab sab tong? Ri suna muchungnai sab sab tong? Suri phuru hwnkhe aborok bebakno muitu mano. Hai de haya sala? Sala ni gara borokno mwkhang kisa kuar khe tong thani haya ta, ni sadi bono. Sadi Kaitor kaham. O kok thaisa sadi bono khunju ganao thangwi. Nwng tomungno suriya hwnkhe, kesen abo nini bontokni, nini bontogo hwnwi sadi. Bo srai srai wngliya na. Nwng tomungno surimao kwbang jora riya hwnkhe, kesen nini bontogo khopjaknai hwnwi sadi. Tamo khopjaknai bontogo? Rangchak da? Rang da? Phan da? Bontogo tamo sokpainai? Ha? Hallelujah. Nogo wahan songkhe aswk dini mai extra naya phano. Tei chamus kainwi se rwdi hwnma san na. Tharok nwi se rwdi hwnwi. Nwng suri mano wahan ni slai morok wngjakna nangnai. Hwnkhe tabuk nwng swngwi mano, bahai khe ang surinai, buphuru surinai? Jephuru nwng surina muchungya wngo, aphuru suridi. Khwna slap kha da? Jephuru bwkha soya wngwi tongo, surina muchungya wngwi tongo, abono right time surina bagwi. Kwbangma borok swngya diba, ang buphuru surina, ani surina right time bobo sadi. Aichugo da, diboi khiring khiring da, horo da, thuna swkang da, thumani yagulo da, ang buphuru surina hinwi swngo. Surinani right time hwnkha khe, jephuru surina muchungya wngwi tongo, aphuruno right time. Sadi gana borokno, abono right time ni sadi. Nwng jephuru surina muchungya wngo, abono right time surina bagwi hinwi sadi. Abono soi jora hinwi sadi. Praise the Lord. Hallelujah. Oro da? Oro na ble? Norok jotono kisa misa to pori bai, pori bo bai khana. Baksa ba live bo pori khana. Sala je dino nwng poriwi thangya, a dino nini exam hall o tamo wng? Nwng je dino poriwi thangya, porijakya, a dino a porikha hall o nini obosta, nini tomung bahai wng? Yang waisa, ei, ei, ayo, ei, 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 hai da naila, bwskangni mo jala rwnai, ukulokno bo jala rwnai, yagra bo jala rwnai, debra bo nwng jala rwglak da? Tini nwng je borokno asamani, rangno asamani, kwbangma swngchar manwi khwnwino asamani reason obono nwng suriya. Am bagwi nwng takhuk bukhukno tei khom khom wngjago, swngcharno tei khom khom wngjago, ani dara tongo, ani babu tongo, police khaini bwla ani babu. Phiyaba suri kwrak borok rok bo sal brumno Kaitorno twi se tongthogo. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Sadi Kaitor kaham. Okay, surina bagwi right time bobo. Jephuru surina muchungya aphuruno surinani right time. Abono soi jora. Bahai tini simi se chengno. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Okay. Chwng phaisa maisa na bagwi koi minute na? Phatisa maisa ni koi minute na? Sab 3 minute abo. Ono monok na ke 1 hour. Hallelujah. Kisa hamani no nini 5 minute, 10 minute jora sogwi na. 5 minute bai paiya na. 15 minute nangya da. Phating nini bagwi 20 minute. Oh, bwswk? 20 minute khlai khe bwswk phating nini? 40. Phating thamni bagwi nwng jese khe phano mai chamao lenglama bai akuba bai chama simi se ghonta kaisa khe lenglama bai bwswk sogwi? 3-4 ghonta naya da nwng aro? Sadi Kaitor kaham. Nwng swngcharni je chamung, o bwsakni bagwi simi benefit, abono chana bagwi nwng 1, 2, 3, 4, amoswk ghonta nwng nao, aswk time spend khlaio nwng. Phiyaba je kok bai khe nwng thangsawi tongna nango, thangsawi tongwi mano, abo wngkha saboni kok? Tini kwbangma borokno Bible pori phuruno ang Kaitorni kok porikha hwno. Actually, obo hwnkha khe tamo Kaitorni kokno hai phano jotoni thani same ya da swijak. Muya burum sake jotoni nukhungo berai rima baino samung choliya. Jotoni thani Bible twijak, sab sab Bible gwnang yak tisara do, Bible twi, Bible gwnang khe tisadi. Do tisi tongdi, wow, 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 praise the Lord. Okay. Yapha kotor khorop laiya ne. Obono kobong tola twi thuke benefit da tong? Khaklabo berai thukele. Kwbangma borok khaklabo berai thubla. Kobong tola twi thubla. O kok tomungno nwng bwkhao sunani no hwnkhe. Okay? Tomungno swngcharni muyano bukhugo danani no hwnkhe songjakna nango. Nwng surio mane tamba je kokno nwng porikha abono Kaitor nono songwi charo. Hallelujah. Surio mane tamba nwng Kaitor bai kok salaio. Nwng Kaitor bai sao, Kaitor nwng bai sao. A conversation o, a kok salaima o tam tong? Nini bagwi nangma rok Kaitor thaisa, thaisa khe yapharo. Praise the Lord. Kwbangma borok sao, ang porimale porio, bujiya hinwi sao, bakhe bujinani. Nini surima o jora kwrwi. Prayer o jora kwrwi. Halok kwrwi, surima o kwrwi mane nwng sabai kwrwi. Khoroksa borok bai nwng bosor kaisa wngkha kok salaiya. Tar mane tam kwrwi? Bo bai kuno halok tong nini? Halok kwrwi mane bo tamo wngwi tongkha nwng saida man? Nwng tamo wngwi tongkha bo saida man? Nwng koi minute suri? Ha? Khristan nogo suri punwi mai chaphuru kisa muitu manjak tiro. Amen. Paikha khe no. Hai da ayang mui kothongo tem to. Bukhugo sogwi phuru sa amen wngo. Da a jaga o 2 second. Phungni o 2 second, dibor 2 second, horo 2 second, koi second wngkha? Ha, 6 second. Thuna phuru 2 second. Bacha phuru 2 second. Hai ble? Brum sa bacha khe puila WhatsApp message naigreo. Baksa to suri soro muitu maya buini ya khichlang kolma naimang no 2 ghonta ses bisna bo. Ang hwnwi twi khe buko sikla goro. Phiya khopjanai kwbangma. Nini mwkhang puila nwng sabono phunukna nangba Kaitorno ya diba? Nwng sabono phunugwi? Jodi Kaitor kaham. Nwng oro da? Salsa nwng ta kapdi muisubuk chawi. Salsa nwng dukho nangjagwi ta kapdi, amai jora phainai. Nwng tomo nini lifestyle omo hai khe thangwi tongo hwnkhe. Kaitor kaisa simi chini langmao, okay, marok tok khe tamo khlaikha, mane yapharwi rwkha bo. Abo wngkha free will. Niji choice khainani. Nwng je muchungmani abono khlai mano. Kaitor kundino mana khlaiya. Khoni chana muchungo chadi. Waisa phano kebo bukhraijak kha ba Kaitor bai. Hakhe thamkuro, thamkuro, thap khe khwchwi rok rwjak kha. Chuwak phuri tisa phuru, tongmung sitra tongwi phuru, hakhe romwi tubujak kha. Nahaya Kaitor. Ama hakhe naharmani nwng khe tamo wngnai, nwng robot wng sinai. Hai da? No robot rok bai game rok mwthang laima nukha na ble? Robot competition rogo. Robot khena nai khe tam khlai. A swnamna se thangwi thik khe rwio. Robot no sama khe thik khlaio. Kaitor nono robot swnamya. Choice nanani nwng tam borok thana muchung. Aro thana nono allow khlaio Kaitor. Okay? Sadi Kaitor kaham. Hallelujah. Kwbangma borok saya de ba? Kaitor, okay? Ano ma hai khe chubadi, ma hai khe chubadi, ma hai khe chubadi. Kaitor nono daily chubao, nwng kha siphuru simi chubai phaimani. Nwng tongmung sitra tongna thangphuru nini choice kainwi phaio. Era? Thanai, thaya. Chanai, chaya. Khlainai, khlaiya. Duita choice phaiya da, khlaimano chano, ei khlai siwano. Thangmano chano, thaira tongma chano, am hai nini pho phaisa de uansukma. Kaitor daily samung khlai tong nini langmao. Nwng se bujiya. Right direction bobono nwng saimaya wngwi tongo. Sadi Kaitor kaham. Sadi ang orono. Okay. Aboni bagwino nwng jephru Bible porina muchungya, aphuru Bible khulukdi. Nwng jephru surina muchungya, aphuru surina asukdi. Dibo kiring kiring phano wngthung. Tomono nwng torna muchungo, juda kukna muchungo hwnkhe. Norok buino swrwngwino Khristan dhormo khlaina muchung hwnkhe, hudda magna abo nogo asugwi tongdi. Hai ble Sunday o hwnkhe Khristan rok tam khlai lai sa, girja thango, thang phaigrana tini free tongma ba. Abo hai khe da sok paimani norok oro tini. Kono manjaknai kwrwi nini tini oro abo hai hwnkhe. Nwng magnang phaimani magnang nogo kiphil lai. Chwng oro gathering laimani main purpose no Kaitorni mungno kuchuk khlainani, bono surinani, bini kokno pori lainani, bini kokno swrwng lainani, khao sulainani. Amen. Sadi ang orono. Sadi gana borokno nwng orono tongdi sadi. Ta kutulini sadi. Hallelujah. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16. Tamsa. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16. Norok tongthokmang tongdi. Norok tongthokmang tongdi. Suri sanmang tongdi. Ei, tamo 2 number tamo? Suri sanmang tongdi. Suri sanmang tongdi hwnma jaga ba. Nini le bahai khe abo 10 minute, 15 minute kwchai tongma kwlai. Nono bo tam saba Bible nwng Kaitor bai mang kok salai tongdi. Bahai khe nini abo account o ba 10 minute, 20 minute bo kwchai tongkha ba. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Sadi ang orono. Okay. Tini borok tangwi akaijak surinani. Tangwi akaijak. Because ako nini a hainse nwng chwng suri phuru tambai suri ba? Kokborok bai suri laio hai bana. Walangya bagwi se kok kwbang tong phano, kok kaham kok chino aswk kwrwi ble. Hai da haya. Thani thamchi tongri walai ri rwdi. 2 ghonta, 3 ghonta hai chalongwi tong radio. Petre, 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 hai da. To tong oro walai kwrak logi, walai kwrak logi song mannai rok. Walai kwrak logi song mannai to tong oro tepsa khe yai, yai sipha tisai rwdi. Abo haino hwnkha hwnkhe warai tam kamo, ayang uya saka o nilar khe kolom twi sra sra asugwi tongma sao hinwi sao. Walai kwrak bwrwi, abo hai bai no nwng nukhung ma khaka hwnkhe, abo bolongo thangwi buphang tola asugwi tongwi ma sao hinwi sao. Tamo walai kwrak bwrwi, tamo walai kwrak chwla. Kebo abo hai borok bai tongna no muchung. Ha? Muchung ya na? Hai phano walai kwrak rong thani chwng tamo khna kwbang? Kok kwbang ongkhoro. 2 ghonta tikhlai tongman bo kok, 3 ghonta, 4 ghonta, bo sida mwktwi thayasa sida hendri tongwi mano. Sadi Kaitor kaham. Walaina bagwi kok tongo kwbangma, Kaitor bai salaina bagwi tam kwrwi. 2 minute se lai slaiwi manya, kok se tei phaijak liya. Nang khe haini hai se repeating phisinai bo. Aboni bagwino Kaitor bo chwng suri santhwng, chwng suri mungo gwdalwi tongthwng, bo bai mang chwng kok salai tongthwng, Kaitor muchungjago, Kaitor aboni solution chwngno rwkha, biyang twi through Holy Spirit, pholani bisingtwi. Sadi pholani bisingtwi. Sadi ang orono. Okay. Romans chapter 8 verse 26. Obo hai kheno Phola bo chwng tei phan kwrwirokno chubao. Phola chwng tei phan kwrwirokno chubao. Poridi. Tamni hwnkhe bahai khe suri sana nang, abo chwng saui manya. Bahai khe suri sana nang chwng saui manya. Phola bo sak se Kaitorni thani chini bagwi kebaiwi kok sao. Chini bagwi surinai Kaitor rwi rwkha, a surinai sani bumung khe sabo? Phola. Chwng bahai khe suri sana nang chwng sai manya. A thini ono chwng akaio, seleo. Chini bagwi surinai sa tongo, bini bumung tamo? Phola. Sadi Kaitor kaham. Tini kesen jaga sogwi mani main karon tamo, reason tamo? Niji belma bagwi no wngna bwle bo. Tei khoroksa belma bagwi de nwng kesena sogwi, nakhe nwng niji belma bagwi? Aboni bagwino Elembago sao, sak sakno rak rwna bagwi tamo khe suri di hinwi sa? Poridi 1 Corinthians chapter 14 verse 4. Hamung siniya kok bai kok sanai bo sakno simi se rak rwo. Hamung siniya bai kok sanai borok bo sakno simi se rak rwo. Amen. Hamung siniya. Unknown language. Borok bujiya. Abo se borokno rak rwo. Sadi Kaitor kaham. Hallelujah. Tini borokno surima ba, Kaitor, ano khe hamri di, bono, ano, bono jolijak, bono baire khibdi bai sino. Hamle? Tiprasa dophano hamari khlai di, Tiprasa dophano kebono cholwi khibidi. Aswk khulugwi to ang sai maliya, haikhe surima rok khnao. Nwng nini nukhungni kaham naio hwnkhe, nini personal kaham naio hwnkhe, tei khoroksani bagwi se suri di. Tei khoroksani bagwi se nwng puila jora nagra di. He da? Nini personal prayer o nini nukhungni, nini bwsani mung puila ongkhoro mane no, you are selfish. Nwng subidabadi. Nwng nini simi kaham naio. Nwng tei khoroksa ni bumungno puila nini bukhugo tikhlai surigra di. Aphuru nini bagwi nwng sana nanglak, Kaitor se bebakno kupulung khlai rwnai. Hallelujah. He da? Nukhungo surilaima o chwng tamo surilaiba? Bwsani bagwi? Bihikni bagwi, ha? Family ni borok special ni bagwi, tei gana gini rok bagwi khe muitu ono kwrwi. Nwng jephru prayer no khainai hwnkha khe, okay, nwng kubui bai khe prayer khaina hwnkhe, puila nini takhukno, nini arino se muitu khlai di nini surima o. Jisu Khristo tam saba? Oma, sasuka, yorjakmani, o Kaitor nwng nukliya da, kisa helengri rwgra di, kisa hamri rwgra di, haino suri bo. O ano bui tongnai, ano je satogwi tongnai, o Kaitor nwng borokno nakar di. Borok tam khlai tong borok? Jisuni prayer o chwng tam no. Bo aswk bujagwi tokjagwi tong, bo nijini bagwi sa sankha. A jorao bo saboni bagwi suriwi tong? Tei khoroksani bagwi se. Bo tei khoroksani bagwi kaham naithini o, bini kaham nai tongnai sabo? Kaitor. Kok bui swrap kha da? Tei khoroksani bagwi kwbang surina khlai di. Nini kahamno nainai Kaitor wngwi thangnai aphuru. Kok buji kha da? Hallelujah. O jaga o da? Hwnkhe chwng Kaitor bai mang kok salai tongnani, sak sak raknani, aboni bagwi prayer tongo, abo wngkha chini bagwi surinaisa phola, tei a phola sokpaimani yagulo chwng je surimungno mankha, abo a surimung tamo hwnkhe hamung siniya kok. Okay, abo bahai ang tabuk explain khlai glak. Bwskangni 27 ni simi, okay, bwskangni je date 27 ni simi next month ni 3 tarik jora o jagao, o bisingo, o compound bisingo tongwino kutul ya khe chwng aborokno bebakno cherwi sukrubwi swrwngna thangwi tongo. Nwng khopjana muchung khe tini bumung ri kwlang di. Phiyaba o jaga nini nogo tongma hai khe ma tongglak. Ha, nokni a time to time chamung, a bisna kaham, Ama hai khe kok salaima tomo rwma rok tongla. Soijo wngya hwnkhe ta phaidi. Purpose kaisa no oro kuthum laina thangmani Kaitorni kok. Oro every Sunday koi ghonta man worship khlai khe nong mwkhang nai nai sino kom twi srasa lengjak tei khwnanani baksa baksa wngkha khe. Tao twi thana man khe fresh fan tongo. A mood khe nuhuro ta mwkhang naisik nai khe. Okay? Hwnkhe bwswk man jore ghonta kaisa. Ghonta kaisa nwng bwswk twlangwi thangmano tongsa. Nini yago 6 din, saro 6 din. 7 days to hwnwi mano, sal lekhana thangkhe. Nini yaphao tongo. Swrwngnani bebak sukur bebak to mangla. Bangkha sapta kaisa bai bebak ma manya ba. Thobo nini life o nangwi tongo, nwng mana thangwi tongo. Okay? Tini o jaga nwng kobor kobor hai khe mwsanai rokno nukna ble, amorok bebakno ama khe kuthumwi swrwngnai bodol mangno. Okay? Waisa phano abo experience maya kho nwng abo hai khe swrwngnani se maya kho khe nini bagwi right time, right jora. Dakti dakti bumung rwdi. Nogo thanglai su khlainani se man glak, kisa mobile thwngnani ta do, mobile thwngnani se man glak, pura sapta kaisa mobile switch off. Sahos tongkhe phaidi. Oro reels nainani sep man glak, WhatsApp thwngnani sep man glak, mobile direct bucket bisingo plum, jotoni mobile. Hap paikhe mobile plum. Kisisa do hwnwi phano man glak. Nogo sai kabudi, o sapta kaisa o ano bahai phano nana ta thangni sadi. Muitu phan ta khlai dini sadi. Tomungno nwng amo hai khe, okay, khopjak phaina muchungo phaidi. Kisa do thang phaigrana ang Maggi masa eba rok Maggi kisa chanani ano Maggi painai sep rwdi. Amo hai rok khe boro sep manglak. Bwskango chana sok masa maro sok do chana sok chana kisa ano phatra rok ni manglak sep. Kwbangma jora amo hai nugo experience manjak ta. Tongwi sumale bo mas masa sine bo abono. Okay. Manya aboni septa o camp belai strict na thangwi tongo. Tei direct kutukjakna nangma, mane nwng nangwi tongkha, ama kutukjakna position o nwng ma kutukjaknai. Luku bwskang ma kutukjaknai nwng. Oro aswk kaham swrwngna phaimsa ano oro luku bwskango lachimjwk kutugwi tongo hwnwi nwng complain abo hai khe mana muchungya khe ta phaidi. Because correction no accept khlaimaya borok kundino torwi manya. Kok bujikha le, je borok correction no hamjaknai bo toro. Je borok correction khlaimano naslejaknai jolinai bo kundino torya bo teibo tolao thango. So nwng correction hamjak wngkhe phaidi. Sadi Kaitor kaham. Hallelujah. Okay. Norokno je mansak, mane norok bo tei chwng jotono je mansak, comfort khe tongwi mana bagwino chwng hor sal thuyawi samung khai tonglaio. Tini bo pandani slai swkang jora chwng. Omo bebak utula mansik. Miyano watwi nukha no ble. Hai hai train ma khalai phiyok kha phunga se siri. Omo khe pura mai bonani jaga o. Rok laikha, abo laikha, rohor baikha. Kun mota hasing ro sari ye oro wall kotorma bap blap khlaijak. Mo wall gwnang se. Okay, tei kaisa support ni bagwi rwlaimani ta, oro achukjaknai bo wngkha hinwi. Waisa kwlai thangbai kha borok bebak no. Okay, chwng khlailai tonglaio je mansak jora ri mannai rok. So norok bo haino excitedly suriwi prayerfully sok paina bagwi chaitok lai di, tei thana swkang tini je manjana muchungnai rok bumuri klang di. Tangle nini bagwi surina nango. Okay, nwng bumuri khe nini bagwi surinani. Sadi Kaitor kaham. Hallelujah. Praise the Lord. Tongthokjak da? Nwng oro da? Okay. Tini kwbangma borokno o swngcharo mwchangna bagwi chesta khai tonglaio. Gwnang khna bagwi chesta khai tonglaio. Nok rok kaham khe pit bera rwui nok kaham kubo tongna bagwi chesta khai tonglaio. Yang le swngcharo tam khai, tamni bagwi ready wngwi tonglai? Tam bagwi ready wngwi tonglai? War, juddo ni bagwi se. Joto desh no missile thonlaijak. Ha? Poromanu thonlaijak. Nini nok kaham rok tamwi thanai? Nuk khna bro norok ayang Israel bai biyang juddo nangma rok nok rok bahai khe thapla sa. Kwbangma area o juddo nangwi tongma nuk khna bro Ukraine bai Russia juddo rok laima rogo. Nok ni namo nisan kwrwi bunker o se habwi ma tonglaio. A nok kaham rok kun phano sinimung tonglak. Aboni slai le chadrop, chumdrop, tongdrop o tongwi Kaitor o tordi. Abo se nini ani bagwi tabuk nangsukmani. Amen. O jaga o da. Sadi Kaitor kaham. Okay, chwng tamo swrwngra kha, buphuru surinai, jephru ang surina muchungya. Aphuru se ani surina right time. Jephuru Bible porina muchungya, aboni bagwi right time porina bagwi. Bo tini simi se wngkha bwle. Hwnkhe pori di hinwi hwnkha khe kebo poriya. Suri di hinwi sakhe kebo suriya, salnwi jora muitu mano, 10 din wngkha paikha kheno. Ang bagwi nwng tabuk check khlai nai di, buphuru surina muchungya nwng. Abo nini bagwi surina bagwi right time. Buphuru porina muchungya wng nai di Bible. Abo nini bagwi right time. Pori tongo, no problem. Muchungya wngwi tongkha, tei pori di. Surina muchungya wngwi tongo, tei suri di. Horni 3ta o bachawi kebo surina muchungno? Thuna jora ya da bo? Abo teibo right time. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Amo bagwi camp ni bagwi prayer portal khulukjakha. Bwskangni Monday khwnani simi se wngnai. Horni 9ta ni simi prayer, phungni 6ta jora. Okay, a prayer no hamjaknai rok muchung khe join rwi mano. Haino over excited wngwi salsani bagwi rok ta phaidi. Camp jora wai chino. Monday to camp paiyasak jora. Not camp jora, camp paiyasak jora. Okay, ang ei yobani bagwi sep kaham khe ba norok join rwi mano, ang bai kwrwngwi mano. Sadi Kaitor kaham. Hallelujah. Praise the Lord. Okay. Norok waisa phano ang tini 4ta ni simi surinai rokni panjiwi ta naikha. Phungni ang 4ta o bachai surinai rokni. Bachai khe mano sido rokni baksa wanajago. Nwng waisa simi ready wngwi naidi. Kaitor nono a time o sosai rw. Exact 4ta o sosai rw. Baba suri. Hallelujah. Hwnkhe buphuru Bible porinai? Porina muchungya, tei pori di aphuru. Normal jora to poriya diba? Porina muchungya tongo, khuluk di aphuru. Surina muchungya. Mobile thwngna muchung khe yakarwi Bible pori di. Mobile naina muchung khe yakarwi suri di. Okay, nini gana borokno sadi. Mobile nono sajak bwtharnai tongno nwng mobile bai hinkhe sadi. Mobile tam bagwi chwng kok sama jaga use khai di. Mobile tam bagwi message rohorma jaga o message khaima jora o use khlai di. Abo haino all the time 2-3 ghonta ya message mobile bising nangba. Kaisa information se ble, okay, nwng sokpai da mano, mankhe sokpai di, paikha ta. Heble, tini a message no bahai khe use khaile borok rok 5 ghonta. Mokol hakhe sikhak lai. Ang sammo to phaile nono muitu manmani tam kwnwi khe. He da? Ang mobile ang kobo kap lai tiro. Message bai kap lai ma rwngya da? Tamo bai khe message bai no kap laio, message bai no kaijak laio, message bai no bwsa balaio. Chwng bwsa khorok bwrwi khlainai na. Message bai bwsa balaio. Message bai kobo kap laio. Fake ya da bo? Abo original da? Nwng tamo original life no yakarwi ba fake life o thangkha ba se? Ha? Life partner choose khaina bagwi Kaitor swngliya, Facebook swng sio. Eko zoom khainai o. Mo bukung teisa loksi simo nwng thotok ka. Nini life partner rwnai Kaitor, Kaitorni thani o nwng life partner naitukliya, Facebook o, social media o, Instagram o se naituk sio. Nwng bahai khe khakchangwi tongwi mannai? Nwng original ni kutulwi nwng fake jaga thangwi tongwi kha. Sadi Kaitor kaham. Nwng oro da? Tongthokjak da? Sadi Kaitor kaham. Hallelujah. Okay. Chwng belai khe uansukjaknai. Bible pori rwtwi nini chwraino, chwraini simino Bible pori rwtwi, pori twtwi mai cha rwkha khe bo Bible mai cha twtwi phano Bible porinani loi wngkhamu. Hai khe ba mungsa swk rwchapmung khwna rwtwtwi a habit no khlaima khamlo chwng. Tamle nwng cartoon phunuk twtwi ba nini bwsano mai charwna phwrwngkha ba? Tao yari yakar si. Nwng mobile phunuk ya khe mai da charwi man? Norok hama hai mang da ro? Hallelujah. Mobile naitwtwi mai ta chari. Sadi ang log log sala, ang mobile naitwtwi, ang mobile naitwtwi Mai chaya. Mobile ani bagwi ya hinwi sadi. Amen hinta norok khe ba? Praise the Lord. Hai nini chwrai Khristoni bwsa. Khristoni nukhungni Khristo gwnang. Special no nangya diba? Nwng special hwnkhe nini chwrai bo special ble? Ha? Nini chwrai tang swngcharo sola kwlaibo swngcharni borok se carton ati mai chao. Nini chwrai khe tang khe chana kwlainai? Sadi Kaitor kaham. Hallelujah. Okay. Khulukdi. Genesis chapter hwnkha khe 13. Verse 1 ni simi khoroksa poridi. Genesis chapter 13, verse 1. Poridi, poridi. Hakhe Abraham ha Ijipni nongkhorwi thangkha. Ha Ijipni nongkhorwi thangkha. Bo tei bihik tei bini bebak tongmarokno tei Lotno tlangwi Negebo thanglaikha. Hey. Abraham merarok, punrok tei mal-matarok bai gwnang wngkha. Abraham da Abram? Ham ta tong aro. Tang nwng ham hwnwi porisa. Teisa. Hakhe Abram ha Ijipni nongkhorwi thangkha. Hey. Bo tei bihik tei bini bebak tongmarokno tei Lotno tlangwi Negebo thanglaikha. Abram merarok, punrok tei mal-matarok bai gwnang wngkha. Rangchak rukphaibo wngkha. Bo Negebni simi Bethel bwkhak thangkha. Hakhe swkango bo rini nok tangthani thangwikha. Omo Bethel bai Aini kwcharo. Bo orono swkang haya swnamo. Tei orono Abram Subraiyungno khulumo. Abram bai baksa thangnai Lotnibo merarok, punrok, mal-matarok tei bini haino sakni nukhung bai selengrok tongo. Oboni bagwi oro khoroknwi kwrwngsa khe tongnani ha khochor kha. Ha khochor kha. Borokni mal-matarok belai bangmani bagwi baksa khe kwrwngsa-o tongwi manliya. Hakhe Abramni mal-mata mwrwknairok bai Lotni mal-mata mwrwknairok ualaikha. Ualailaikha. O jorao Kanansarok bai Peresarok o ha-o tongo. Hakhe Abram Lotno hai hwnwi sakha, Nwng bai ang le ualaima chaya, tei nini mal-mata mwrwknairok bai ani mal-mata mwrwknairok bo ualaima bo chaya. Tamni hwn khe chwng wng kha sandai se. O bebak ha nini bwsarok bwskango ya diba? Nwng ang bai nok juda wng si di. Nwng yaksi bwkhak thang khe ang yagra bwkhak thangnai. Eba nwng yagra bwkhak thang khe ang yaksi bwkhak thangnai. Poridi verse 10. Hakhe Lot ayang uyang naharkha, tei nukkha, Jordan rukung ha kaham, bebagono twi nangjak, Subraiyungni thaiklwng thai. Ha bini duar phaisingni ha hai. Omo wngkha Subraiyungni mokol bwskango bo sokomorma kamiyung Sodom bai Gomora. Hakhe Lot Jordan rukungni bebakno saui nakha. Tei bo salka bai bwkhak thangkha. Yes. Omo hai khe borok khoroknwi karlaikha. Abram Kananni ha-o tongkha. Lot khe harungni kamiyungo tongkha. Tei Sodomni samo khe bini nok tangkha. Sodomni borokrok khe belaino hamya. Tei Subraiyungni thani belai khe sumsok khlaikha. Poridi. Lot bo haino kagwi thangkhe Subraiyung. Lot bo hai kagwi thangkhe. Teisa. Lot bo bai kagwi thangkhe. Subraiyung Abramno hai hwnwi sakha, Nwng tabuk tongmani oroni kaham khe nasa di. Tamo? Do nwng lengkhana tei khoroksa last la khoroksa chubala bono. Nwng lachiya da? Chirik sokoblo bo. Lot bo bai kagwi thangkhe, Subraiyung Abramno hai hwnwi sakha, Nwng tabuk tongmani aroni kaham khe nahardi. Tamo? Nwng tabuk tongmani aroni kaham khe nahardi. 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 Nahardi, mane, ei, thani ang nosik nahardi. Ei, na, nahardi, nahari ko si borma. Ei, a nahardi bai nahardi. Cholo. Poredi tabuk. Nwng tabuk tongmani aroni kaham khe nahardi. He. Salgra bai, salchi bai, tei salka bai, phiya salthang bai bwkhak nahardi. He. Tamni hwnkhe nwng tabuk nuhurma o harokno ang nono tei nini bwsarokno rwphlainai. He. Ang nini bosongrokno o ha sakani hasingsa hai khe er rwnai. Ha sakani hasingsano khoroksa swk lekhaui mankhe nini bosongrokno bo lekhaui mannai. Bachadi, tabuk a ha-o tongsakno kebeng kosong himwi naidi. Tamni hwnkhe ang nono omono rwnai. Hakhe Abram oroni kutulwi thangkha. 17 pori phidi. Bachadi, tabuk o ha-o tongsak, tabuk o ha-o tongsakno kebeng kosong himwi naidi. Tamni hwnkhe ang nono omono rwnai. Go and walk through the land in every direction, for I'm giving it to you. Okay, bwthakdi. Kisisa phano bujikha norok omo porimani, mane khwnamani yagulo. Abrahamni logi, Abraham yako, aphuru Abram kho. Abramni logi sabo tong? Lot bini sabo? Bini nephew. Nephew mane tamo? Batija ha kwlai ta kwlai sake. Bagina phano batija phano hainle. Bubaina do thai phano kwlai siteng. Haikhe se ma bujilai nigwi de. Hwnkhe tabuk Lot ni thanio bo Abraham bobo hai, Isaac ni thanio Abraham sabo, Abraham sabo? Babu. Isaac ni thanio se. Isaac saboni bwsla ba? Hwnkhe Abraham bai Isaac ni halok tamo? Tamo bagina hwnmani le bwsani soman ya da? Ani bai ni se bwsa khe ani bwsa ya diba? Ani mwnai ni se bwsla hwnkhe ani bwsa ya diba? Hwnkhe abo haino sabo Lot. Hai phano tamo wnglaikha o Lot ni borok rok ta. Gwnang khlaina bagwi, bosong kotor khlaina bagwi yapri serwi tunai sabo? Kaitor. Sabono? Abramno. Logi song hisabe sabo tongmani? Lot to gwnang wngnani, haikhe bosong ernani kuno ama hai bini bagwi promise kwrwi. Khunju tongkhe khwna slapdi. Gwnang chanani bagwi, bosong bangnani bagwi saboni thani o promise, saboni promise, saboni thani o? Kaitorni promise, Kaitorni kok rwma saboni thani o? Abram thani o. Khe tabuk logi hisabe sabo tongkha dino? Tongte tongte tamo wngkha Abram simi gwnang liya. Sabo gwnang kha? Lot ni dara twi da Abram gwnang wng, nakhe Abram ni gwnang twi da Lot gwnang wng? Khwna slap kha da? Nini gana borokno serek saka sadi. Nwng tongma bagwi ta phano swngchar mwchangwi tong phuru sadi. Bo bujikha kok. Tini nwng kwma jora saya de ba? Ang wngliya, okay, se wngkha de, ang hai bigra borok, ang hai chukya borok, nwng complain riya de ba sak sakno twiwi. Yang le nwng tongma bagwi se swngchar mwchangwi tongo. Because nwng sabono suri. Abraham tongma bagwi se sabo mwchangwi tong? Sabo? Nwng tongma bagwi se bobo mwchangwi tong? Society hoite o swngchar hoite bebak mwchangwi tongmani nini dara twi se. Christian soi soi Khristo gwnang kami hwnkha khe se sijak. Jompui Hill ni thanglai da ble. Tamo asol a jagao? Hili ni da main Mane kuchuk jaga abo da main kuk, na khe aro tongnai rok sabono suri abo da main kuk? Aro tongnai rok sabono suri abo se. Sabono suri borok? Aboni bagwi tamo bong tongma bai a area pura mwchangwi chwngsasa wngma tongo. Haimle? Praise the Lord. Even chwng Darlong kami rok thangkhe nugo na? Sajaknai kok ma sanai, pulpit o bachawi no. Because wngwi mano bongro bo khoroksa khoroknwi kisa pejuwa tongwi mano. Haphano majority bobo hai Kaitorno kirinai rok ma. Thangwi nai bongni kami. Nini kami le bahai sla. Jaga seklai walai laimani. Ha? Lama kwrwng laimani. Mui bagwi chalaya, mai bagwi chalaya, mwkhwtwng bagwi chalaya, nahar laya, kok salaya. Abo mang kuplung ya da? Tamo kwrwini mari abo? Ha? Soi soi Kaitor tongmani kamio bo thangwi sogwi khe borok khe parano se bera rwo. Nwng khe nini se koi pola khe jani bera rwui jaga sek sagwi bulai toklai wnglai. Tangwi, because Kaitor kwrwini mari abo. Nwng oro da? Okay, khwna slap kha da? Ang puila si phai phirano. Buphuru surinai? Buphuru Bible porinai? Isaac sabno represent khlai? Abraham sabno represent khlai? Aboni bagwi Abraham bolno sabni saka rujuri rwkha? Direct aphuru phunugwi rwkha system bahai wngnai. Kaitor cross no sabni saka rwi rwnai. Isaac je dino bol balkha, abo Jisu cross balnai hwnwi phunukmani se. Isaac tam bagwi bol bal, bo niji thangwi ratharjakna bagwi. Jisu tangwi cross balkha, bo niji a cross o putharjakna bagwi. Isaac tangwi bol balkha, a bol bai khe bo sokjakna bagwi. Kok bui slap khna ble. Hwnkhe tabuk a Isaac ni buphani bisingtwi chwng tei tam tam swrwngwi man. Isaac ni bupha mane Abraham. Yes or no? Abraham mane tamo? Oro bumung Abraham phano phwrwngwi tongmani hwnkhe bo saboni mang, mane saboni wngwi bo o swngcharo borokno phwrwngwi tong? Kaitor wngwi se. Bo sabno represent khlai. So abo hai nukha. Abraham bai gwdaljak kwrwngjak sabo? Lot. Bini je bubai na ta tam khamu? Badijak do, abo soikung na, bini badijak. Abo common wanjwi kok phano wngwi mano, abo jotono bujio. Bapsa do. Hallelujah. Lot bo niji niji gwnang mani da? Sabai tongwi gwnang wng? Borok borok gwnang kha, mal mata o, nukhung o, rangchak richak o, bebak area o no swnawi phaiya da? Abraham bai baksa wngwi tongkha bobo. Hallelujah. Hai phano Lot tei Lot ni borok rok sabono borom rwliya. Bo jeni dara twi gwnang wngkha chasaka bono borom rwliya. Tar mane kwlaisa khe Abram no. Abram ni je mwrwknai mal mata mwrwknai bai se thangwi tamwi tongwi laikha. Rwi tonglaikha wrestling lai. Sadi Kaitor kaham. A tini o tamo wngkha thani. Nwng thang sidi. Nwng yagra thangkhe ang debra thangnai, nwng debra thangkhe nwng jephuru nini decision nao Kaitor back ya rw haikhe. Nwng yagra thangkhe Kaitor biyang thangnai? Nwng debra thangkhe a jorao tam sana nangmani Lord. Tam sana nangmani sadi. Nwng je jaga thango aro nang twidi. Sana nangmani ya da? O kok sabo saka? Ruth. Muitu mankha? Ha, bwkrajwkni bumung tamo? Naomi. Bwsala thwi thangkha, mane Ruth ni bwsai thwi thangkha. Bo hao borok Moab hao, Moab hwnwi kaisa jaga tongo, a hao. Hwnkhe tabuk bwkrajwk tamo saka, "Chwng nokni hao phaimani, ani bwsa thwikha, ani bwsai thwikha, ang haino hai bwsa achai rwui nono kaiphina bagwi bo ani sai kwrwikha, ani umor bo abo hai wngliya." Agini jorao khe tamo bwtani bihik thwikhe buphayung bubaswngno nao. A jorani system ta. Hwnkhe aboni bagwi nono abo hai khe kaina bagwi ani bwsa kwrwi kha, nwng tong sidi orono. Abo se Ruth tam sa, nwng je hao thango, ano a hao twi di. Nwng je Kaitorno surio khulumo, ang a Kaitorno khulumnai. Nwng je jaga thangwi thwio, aro ang thangwi thwinai, ang nono yakarya. O kok sab sana nangmani? Sana nangmani da? Khusi chajak se bole, hai se na? Choice saboni thani rwjakha puila? Abram Lotno rwble, nwng je jaga thango nwng thangdi, ang ayang thangya. Khe kaham khe nainaimani town area bobo Sodom and Gomorrah area. Mara jaga sida. Disco dance ma chalai chalai aro. Girlfriend, boyfriend kuplung aro. Dating kuplung. Tar mane saiman sidi dating hinmani Kaitorni system o khopjakya. Girlfriend, boyfriend Kaitorni system o khopjakya. A nenglai chalai a disco dance, a orchestra, abo Kaitorni dictionary o khopjakya kwrwi abo. Hwnkhe abo haino bo kaham khe nainaimani. Heke waisa naisika, heke waisa naisika, heke waisa naisika, ayangni khorang markuk. A je Sodom and Gomorrah side ni khorang markuk. Abo simi abo kisa twisa paro khopjago, twima paro khopjago, manwi khwnwi chasao. Okay, aboni bagwino Kanan hao tabuk je chwng Israel aku hwnlai doba. Kaham khe nai nile Israel o tam tongba. Tam tong sadi. Nini oro se sida nai nai khe twisa bai, twima bai, hapung bai, kwkhrang. Ama hai khe mwchangmani bwla na. Je jagao Abraham thangwi sogwi kha, a hapung hai ba. Milk and honey hinwi hinjak phano. Nwng kaham khe naini khe dry area. Nwng hai seler hwnkhe adini a jaga kundin survive wngya. Nini thuma basa masa 10ta nwng aro survive wngnai hai da. Okay, aboni bagwi no Lot to seler bo kumun jaga se naitugo. Abraham ni logi kumun, Abraham musuk ni bagwi pojang ni twi phaikha khe bini musuk bo a pojang o chari khibi tikha. Hwnkhe bini bo musuk torna se wng tikha. Hakhe gwnang mani ble bo. Hwnkhe a gwnang no twi bo bo jaga thangkha kwkhrang hamsino chwngsasa box bai aku bai tongthotok a area o bo thangkha. Jehetu bo aro thangkha ba bini tabuk Abraham ni choice biyang wng sinai. Bo yagra thangkhe debra, bo debra thangkhe yagra. Jehetu bo ayang thangkha ba aboni opposite direction bo khopjak Kanan. Ang bagwi chwng oro nugo na. Abraham settled in the land of Canaan. Okay, and Lot moved his tent to a place near Sodom and settled among the cities of tamsa wicked. A je borok hamya rok, okay, a jaga tongmani a area o thangwi bo settle wngwi kha. Sabo? Lot. Sadi Kaitor kaham. Tongthokjak da? Nwng oro da? Okay. Uda tabo thangkha, no problem, thangkha bo thangkha. Thangwi tamo wngkha? Bwtharjakna naikha. Choba kotor wngkha. Oro chwng next pori phaikhe chwng nugo. A jorao sabo khabrumma thangkha. Tini kwbangma borok rok chalai nwnglai, okay, tei tamo? Kwbangma swngcharni tongthok chathogo pailaina muchungjago. Phiyaba bini bagwi je protection nangmani, a protection o bo kwrwi. Jephru kaisa raja a Lot tongmani jagano capture khaina thangkha, Lot ni khoroksa seleng kun mote ongkhorwi phaimani se. Ongkhorwi phaikha ble, prat khe ongkhorwi phaikha naidi. Verse 14 ni 13 o tam swijak tong. Verse 14, oh sorry, chapter 14, verse 13. 14 ni 13 tam swijak tong. Tamo khe borok khoroksa yogwi phaiwi Hibrusa Abramno bebakno saphaikha. Okay. One of Lot's men escaped and reported everything to Abram, the Hebrew, who was living near the oak grove belonging to Mamre, the Amorites. Okay, Mamre and his relatives. Okay, okay. Ang aswk tai details porigra kha, short khe saiswan khna di. Thwina nai tongkha, bwtharjak nai tongma jora sabo? Lot ni khoroksa seleng Khabrumwi Abramni thani thangkha, yang je bipod wngwi tongmano thangwi saikha. Logi logi no tamo khlaikha naidi Abram. Verse 14, Abram heard and his nephew Lot had been captured, romjakha, bwtharjakna nai tongkha hinwi khna kheno, he mobilized the 318 trained men. 318 jona bini logi tam tong, training najak soldiers tongo. Khoroksa siyan kwrwng Kaitorni borok hwnkhe bini protection no tam khlai, ready khlai tono. Tadi Kaitor kaham. Abram tam khe ready khlaijak bini bagwi training rwrwui 318 jona soldier ready khlaijak. Nini ani bagwi sabsla. Sabo? Hajar hajar sorgoni suari. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Abraham no sabo hamjaksu? Aboni bagwi a wisdom bai khe Abraham tam khlaikha, rango gwnang kha, mal matao gwnang kha, bujimao gwnang kha, tei tamo bini protection ni bagwi je nangmani abono bo ready khlaikha. Lot to bo haino gwnang, hai phano bini bodyguard to tongba. Am bagwi to bo capture wng le. Abraham no tangwi kebo capture khlai maya, kebo tangwi botok khlai maya, satogwi manya, hai kebo ninang ri manya. Because Abraham tam khlai, a Kaitor mani wisdom bai khe pura bono bodyguard khlai tongna bagwi train rwui, training khlaiwi bo logi twi tono. Khorok bwswk training khlaijak? Khorok bwswk? Abo hai kheno Lot bo bini wisdom no use khlai khe bo tini capture da wngkha mo? Wngliya. O, wngla kha mo. Hwnkhe tabuk chwng sai mano, obo khe Abraham jorani. Tabuk nini ani bagwi le Kaitor bahai khe protection rw. Hai khe chwng wisdom gwnang rok bahai khe protection no tong. Psalm number 91 chwng pori khe nugo. Lobmung 91. Lobmung 91. Khulukha da? Pordi, verse 11. Aboni pore kheno pordi 14. 14. Ano, ano, sabono hamjaknai rokno? Kaitorni saito ano hamjak khe ang protection rwnai. So tabuk Kaitor sabono hamjak? Ano? Nono hano hamjak Kaitor? Nwng Kaitorno hade hamjak? So nini bagwi bodyguard tore tong? Saborok aborok? Sorgoni tabuk tei swngcharni bodyguard bai choliliya. A jorao Kaitor direct Abrahamni bisingo habwi tongphai manya. Abrahamno tam khlai kok bai khe direction rwo. Oro thangdi hinkhe thango, u aro thangdi hinkhe, aro bwthakdi hinkhe, kok bai khe direction rwo aphuru khe. Tabuk khe Kaitor tam khlaikha, bo niji bini songdari sajla Jisuno rohorkha, tei chini jotoni sumsokno cross sakao rujubaiwi bo thwikha, thangwi bachakha, swngcharo, o swngcharo tisai twlangjakha, tei twlangjakha hwnkhe no tam khlaikha, chini bagwi chubanai pholano rwi rohorkha. A phola saboni phola? Khristoni phola. Aboni bagwi Jisu Khristo tabuk kok bai no chwng tabuk ran wngwi tongo. Hai phano a kok biyangni hoite phai nangnai? Bisingni hoite. Agi hinkhe holongni kerongno poriwi se yapri ma seo, holongo swijak kerong, Ten Commandments rok chwng nukla na. Tabuk Kaitor chwngno mungsa swk obono khwnadi, khlaidi hwnwi amo khe specific khe swi rwya. Bahai khe Jisu bai kwrwngnai, bahai khe Jisu bai kwrwngwi pholao active wngnai, abo mansa chwng Bible pori khe nugo. Jephru nwng pholao active wngwi thango, joto nangmani phatarni hoite mungsa swk kebono thangwi nwng swrwngna nangya, kebono naisigwi swrwngna nangya, bisingni hoite se kaham, tamo wng twimungni twi hai khe yor khlaiwi ongkhorwi phaio. Praise the Lord. Hamjakdi hwnwi sama bai khe borok nono hano hamjakno ba. Hakhe nwng khoroksano saka ta hamjagwi di. Maybe sajakma bai kisa nwng hamjakmung phunukgano, yagulo khe kwmai thanglak da. Bising hoite phaimani hwnkhe le ang hamjak khlaimang tongwi mannai. Yes or no? Sadi Kaitor kaham. Aboni bagwino chwng tabuk tamo nangkha khe Kaitor bisingtwi je samung khlaimani, a samung khlaimani, a samungno chwng tabuk nango. Mane Kaitor samung khlai tongani bisingo. Sadi Kaitor kaham. Hallelujah. Kebono nwng chuwak nwngdi, chuwak ta nwngdi hinwi ta saka. Nwng chuwak ta nwngdi hinwi sama bai bo chuwak no yakar kha. Tangwi. Because kebono phano nwng bad habits ni, nini command bai, nini dagima bai khe nwng kebono yakarwi manya. Baithang Kaitor bisingo samung khlaina se hwnkhe le kwlai se kheno. Okay, kwbangma bad habits tongo. Nwng bo try khai kheno nini phan bai. Bad habits buji kheno ble kwbangma satokya bo tongmolo baksa baksa ni. He da? Kwbangma satokya tongo. Baksa video sitra naio huhuijagwi. Nwng aro nongkhorwi phaina muchung ongkhorwi maya. Hakhe huhuijagwi chuwak nai tongo, huhuijagwi drugs chanai tongo, injection nanai tongo, kwbangma. Hakhe kok sitra sanai tongo. Ongkhorna muchung bo aro ongkhorwi maya. Hai ble kwbangma nwng, especially kami amchai chakra rok nugo, chakrajwk rok. Manwi kwlai kha hwnkhe bo kok sitra. Usta khukhe bo kok sitra. No nukha norok? Kami o hai borok tongo, usta khukhe bo kok sitra. O bui manwi kwlaijak khe bo kok sitra. Tang kok sitra ongkhor bo. Because abo aro chujagwi thangkha. Bo aroni ongkhorwi phaina muchungya da. Sai paima logi no, hakhe bo bukhuk rok. Mo sana nang muchungya no tangwi ongkhorwi thangwi sao. Because bo a habit samyani ongkhorwi phaimaya wngwi tongkha. Aboni bagwi chwng tamo nang bisingo Kaitor samung khlaina nango. Okay, chwng jephuru Kaitorno samung khlaina bagwi allow khlai rwnai, aphuru samung chao. Aboni bagwino Revelation chapter 3 verse 20 o tam swijak tong. Ang duglamo bachaui duglam bo-o, khoroksa phano a khorangno khnaui phiyogwi rwkhe, ang bo baino tongnai, ang bo baino chanai. Tar mane no Kaitor daily ready nini bwkha bisingo habwi samung khlainani. Nwng se tei bwkha khulugwi rwlangya. Khulugwi rwkhe nwng sabono khulugwi rw, Soitano mang khulugwi rwo. Kaitorno khe nwng pura submission khlai khulugwi rwya. Poridi, tam swijak tong. Khwnadi. Ang duglamo bachaui duglam bo-o. Ani khorang khwnaui khoroksa swk duglam phiyogwi rwkhe, ang bini nogo hapnai, hakhe ang bo bai chanai, bo bo ang bai chanai, tar mane Kaitor nwng bai mang tongna muchungjago. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tini kwbangma borok Kaitor mang rwktharwi thana muchungo. Manya nwng akai thangnai. Bisingo Kaitor hwnkhe le tai akaiya. Hallelujah. Praise the Lord. Tini borok surina lengjago. Omo hai khe kuthumui tongna lengjago. Khe muktrwi phainai kwrwi ya loro. Yapha khorok laiya nwng. Phaibo kwbangma jaga chwng nugo borok muktrwi phaio Kaitorni kok khnana bagwi. Tangwi. Surina bagwi, lobna bagwi muktrwi phaijago tangwi. Because bisingo a samung khlainai kwrwini bagwi. Jephuru bisingo samung khlainai wngwi thango, aphuru nini phan se juda, chwlama se juda, mwnwima se juda, kok sama se juda. Haino ble? Pari pal khe. Lengnani nangliya, kebel bo kwrwi kha, tongthogwi ang mwchangkha. Nini garan bono Isuri tabuk. Belnani nangliya, kebel bo kwrwi kha, tongthogwi nwng mwchangdi. Tongthogwi nwng mwchangdi sadi bono. Tongthogwi nwng mwchangdi. Mwchang? Tongthogwi nwng mwchangdi. Pari tabuk nijini bagwi. Belnani nangliya, kebel bo kwrwi kha, tongthogwi ang mwchangkha. Kuchukni kuchuk, nwng simi Subrai, lobo ang nono, ani bwkha bai. Kuchukni kuchuk, nwng simi Subrai, lobo ang nono, ani bwkha bai. Rangchakni slai morok, bebakni slai gwnang, o Subrai nono mankha. Rangchakni slai morok, bebakni slai gwnang, o Subrai nono mankha. O Subrai nono mankha. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Bible porina muchungya phuru? Tamo? Ang porinai hinwi sadi. Bible porina muchungya phuru? Surina muchungya phuru? Bible porina muchungya phuru? Surina muchungya phuru? Tamo teibo thepadi do. Bible porina muchungya phuru? Surina muchungya phuru? Nini ganani borokni phaisa naisingdi tabuk. O kok rwlaimani do. O, omono ya. Mane khoroksa tei khoroksa kok rwlai tonglaio ta chwng. Thik he? Tamni bagwi, kahamni bagwi. Sadi. Okay, ang swng kagajao sadi ta. Bible porina muchungya phuru? Gana naising sadi. Surina muchungya phuru? Kaitor bai mang tongkhe tamo wng? Hamsao, chasao. Kaitorno represent khainai sabo? Bini logi tongnai tamo wngkha? Hamsakha, chasakha. Bo bai kisisa hakchal thangmani bai tamo wngkha? Derakha, dukhu mankha, chopjakha, usta rwjakha, thapra rwjakha. Hai ble, chopjagwi tongma jora ma thang ble sabo? Sabo thangkha, Kaitor thangkha hwnmani kwlai kha. Jephuru phano Kaitor, Kaitor logi sabo tong? Hajar hajar Abraham logi sabo tong? Bini sengkrak rok. Sengkrak mane tamo phan gwnang. Phan samno represent khai ba? Suari. Praise the Lord. Jephuru Lot Abraham bai tongo. Tar mane bini bodyguard bisingo Lot bo protection. Lot jephuru Abraham no yakarwi thangkha, bini bodyguard to tongsi. Usta da rwjakha, rwjakha, chopjakha, kok khokjakha. Am bagwino nwng Kaitorno karwi kisisa step, hekhe kisisa hakchal thana naio. Sa nini ganani borokno abo swk bara bipod kotor tai kwrwi hinwi sadi. 10 crore rang da bang? 10 crore rang da bang? Ba bang? Kaitor kwrwi hinkhe a rang bisiya. Salni saltamo tamwi thangnai. Tongmung Kaitor hinkhe 10 taka baino wari, wari khe sida nwng yapri si tongo. Haida haya sala? Rang gwnang rok khe rang bai phan phunugo, Kaitor gwnang rok khe Kaitor bai phan phunugo. Thani gwnang borok no ang le Kaitor gwnang hwnwi sadi. Ang nono rang bai le pick up phunuk manglak hinwi sadi. Phiya ba Kaitor tongma bai hinwi sadi. Ani poito Kaitorni phasingma bai. Ang daily phan phunugwi tongmani sadi. Bulaina bagwi ani sadi. Kaitorni mung kuchukni bagwi. Amen. Tini kwbangma borok rok abono omo o secret no bujiyani bagwi chwngno kobor hwno. Ang belai teibo khil khil khe waithama mwsaba. Tabuk to bador mas ni satung tam khlaiba borok. Kun mote haino nok bisingo habwi lenglai tongna mang chesta khlaiya da. O bador mas ni satung chwngno tam laijak. Ha? Bador mas laijak na? Am bagwi no soi soi poito khlainai rok khe, আমি যিশু প্রেমে পাগল হয়েছি, তুমি কি পাগল হবে না? Ya palkhe, আমি যিশু প্রেমে পাগল হয়েছি, তুমি কি পাগল হবে না? Na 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 na. Na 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 na. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oro na bwle norok? O borsa chwng. Sam mokolo. Borok rokni mokolo se kobor. Kaitorni mokolo hwnkhe. Hai da? David jemno mwsakha hai khe sida. A jora to long pant no kwrwi ba. Bini a longi thoro changwi thangkha kisa. Tangwi mwsakha. A swmai bokhok bini hao sogwina nango. Waisa thangkha. Seng bai, rangchak bai, dress bai khe thangkha. Bodyguard twi thangkha, borok kwbangma twi thangkha. Abo se borok se thwi thangsio. Tobo swmai bokhok sok pailiya. Tei se phuru bo bakha thangkha bo. Bini raja ni dress bo chumliya, seng bo twiliya, mukur bo thupliya. Mono mwsao, mono mwsao, hano ulta pulta khe. Yang bihik naharwi nai ba raja se sida leta pata khe mwsajak ri khengrere khlai. Thu, nwng na raja. Bihik tamo wngkha, nono tei ang lasimung mankha. Nwng raja twtwi bahai khe a bwrwirok bwskango, a selengrok bwskango mwsai tongwi. David bo chajakliya, nwpha da raja khlai kha ano. Nwphani bagwi da mwsaba ang. Ani Kaitor sano raja swnamo. Ang bono khusi khlaina bagwi tei khoroksa ano chajakya wngthung. Ang kobor hai khe mwsanai, mung mwsakha kobor hai khe. A dino kwlaisa kheno je samung chaya wngwi tongmani chawi ma thangkha. Praise the Lord. Nwng jeswk butua wngnai lukuni mokolo, aswk Kaitorni mokolo kaham. Hai na? Tini kwbangma borok rok tamo wngnai. Hakhe ri kwtal paikha khe bo chumjak khe tamo lai ba? Kisa haino aphuru ang ma Agartala thangmani ta rok hinwi kisa haino sawi aphuru. O abo kwtal da hwnjana muchungmani. O naithok kha. Mane borok praise mana muchungjago. Yapha khorno muchungjago. Pani no brand marli. Buima baksa mas ma kaina kana muchung muchung nwng se kanjak mo. Ama hai rok hwnna muchungjak borok. But Kaitor abo haiya. Kaitor khe tamo nai? Luku jeswk nono reject khlaio, luku jeswk nwng butua wngo, aswkno Kaitor nono tamo khlainai man? Tamo khlainai man? Ang bagwi nwng weak wngrwrwk Kaitorni phan, nwng weak wngrwrwk Kaitorni phan, nwng phan kwrwi rwrwk Kaitorni phan, teibo nukjak rwrwk. 2 Corinthians chapter 12 verse 9, tamo se tong pori lama. 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Bo sama khe hai. Bo samani khe hai. Ang khairokma bai no nini wngo. Ang khairokma bai no nini wngo. Nwng bel khe ani phan teibo rago. Nwng bel khe Kaitorni phan teibo. Sadi nini gana borokno nwng bel khe Kaitorni phan teibo rago. Abo tamo chuwak nwngwi drain o kwlai tong hinwi manda. Baksa baksa a bel mano no misinterpret khainao. Ang tei thango Kaitor ang jaga hwnkha. Bo chuwak nwngwi se bela thango. Belo man tamba. Okay. Je, mane, nini phan bai wngliya. Nwng try khaikha, chesta khlaikha, manliya. Wngwi nwng jephuru kwlaio, aphuru Kaitorni phan teibo kwbang khe sok paio. Ang bagwino bigra nugwi ta nasre di. Kwbangma chini borok bosongni habit tamo. Niji kisa chasajak hamsajak hwnkhe kisa sukthairokno mwnamjak, selengjago, thik bono. Abo bai tamo Kaitor teibo kwbangwi naharo bono. Abo bai ta khlai di. Oke, nwng bono kwbang rwi chubai maya wngo, biscuit lepsa phano charwi khe phai di. Mankha hwnkhe. Charwi maya hwnkhe bo kokthai kaham bai phano bwthai bai encourage khai kabudi. Nwng hai thut thut mwnam khlai kut. Abo Kaitor teibo kwbago dakti khe. Nwng yang reject khaijak khai rwkha ble Kaitor waisa phatsa khe kwbagwi nao. Abo hai khe nwng khe bai sak nangya da wngjakha. Kaitor teibo kwbang khe norok kwbagwi nanai. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Sadi nini gana borokno nwng bel khe Kaitorni phan teibo nukjago. Nwng bel khe Kaitorni phan teibo nukjago. Abono miracle chwng thangnai bo salaikha, tini norok oro gari rijapnai phailaio. Rang magna ya da? Ha? Norok saptao 800, 1000 khe swbaio gari barao. Khati khe khe se kwbang lakhumno nongni. Okay. Twma borok uansukgo rang khati khe rang bango, rang khati khe rang se komio. Rangno nwng Kaitorni hao invest khlai nai. Praise the Lord. Hallelujah. O kok, o buk belai kubui kok. Okay. Yakam sak, yakam nwi se seka hwnkhe no, obo hai khe surinani jaga para amchai kwbangma no tongo. Kwrwi diba? Aro chwng sogwi wngwi tongya da? Tong belai gana o hwnkhe girja nok sogwi ya. Tamo phaiya sla khe, a o aga rajaknai borok bo nogo kwrwi tei tasadi phailiya tini bwskang Sunday o naigrana. Tar mane bo Kaitor bai kwrwngnani wngjakya a jaga o. Bo abono dormo hisabe nao. But nwng khe abo hai khe naliya, nwng Kaitorno nini babu hwnwi nakha, bini kok nini langmao nangsugo, aboni bagwi watwi da, nokbar da, bangla da matter khlaiya, nwng jesa khe bono phai sok phaio, yaba kotor khorok laiya. Hai na ble? Sadi Kaitor kaham. Norok oro da? Norok oro da? Abraham, hai khe ba Abram, tamo Kaitorni direction o choli tongo, bini logio sabo khopjak kha Lot, yang Abraham sasao sabo sasa kha. Abraham chasao, Lot bo salsa Lot ni bodol rok tam khlaikha, Abraham ni bodol no attack khlaikha. A thini o hurt wngkha. Hwnkhe tabuk ma kaklai sinai jaga sogwikha. Hwnkhe kada kaklaikha. Kaklaima o saboni chasama phaikha Abraham ni. Tamole tam saba nwng bwswk yapri nai rwdi. Abo bebak nini bontogo. Haini sable hasing porino swngnwi da. Bojak por laikham chwng Genesis. Chapter 13, verse hwnkhe 17. Go and walk. Thani, himdi. Through the land in every direction. Yang tibi himdi, yang tibi himdi, yang tibi himdi. Nwng jeswk himo. For I'm leaving or I'm giving it to you. Nwng himani bebakno ang ri rwbainai. Obono Kaitor no ble. Lot to sanai se nao ang obo nanai. But Abraham sa sankha. Abraham no sab dagi. Kaitor sa bwswk himna muchung nwng. Debra gala bwswk thanai thangdi. Yagra gala bwswk thanai thangdi. Pochim bwswk thanai, uttor bwswk thanai, dokhin bwswk thangnai. Ha? Salka bwswk thangnai, salgra bwswk thangnai, salsi babai bwswk thangnai. Ampra tei tamo? Salka, salthang, salgra, salsi. A direction nwng himdi. Bwswk himnai. Nwng jeswk himwi himbaio abo nini bontogo. Abo ang nono rwnai. Okay, abo bagwi nwng Kanan ha aswk tangwi chikon, Israel aswk tangwi chikon ta hwndi. A din tomono Abraham yago bike tongma twlai. Ha? He da? Tei himwi wngwi se aswk. Hai phano mosom sophano Kaitor rwmani ble. Amo khom khom di. Ni ani aswk, ani tangwi aswk kisa ta hwndi. Je tongmani abo Kaitor rwmani obono ni buini 100 bai, mane buini 100 ni slai phano nini abo kwbang kuk. Kwma jora bini bagan 100 kani, 200 kani ni wow, wow, ani tongma twlai hinya diba hi, nini phangsa phano kwrwi wngdi. Oke nwng je jaga je hawa aswk phano nini jaga wngdi basa drop. Abono bini aboni slai double, double phan tong kugo. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Hallelujah. Aboni bagwi swngcharo jeswk bukcha aswkno chwng Kaitor gwnangwi mano. A kok soi dangjak norok. Oke, jaga kwrwi o swngcharo sab sab tong. Mane jaga tongthai jaga simi phano wngkha ba kwswk kwrwi abo hai tong. Oke, khoroksa tongo, khoroknwi tongo. Oke. Cholo. Nwng swk bara hamsajak tei kwrwi yapha kotor khorok lago. Because swngcharo bukcha mane no abo Kaitorni bagwi tamwi thang, opportunity wngwi thango nono supungwi rwna bagwi. Swngcharo tongkhe tamwi thangma kisa nini uansukma a tongmano twi khom khomwi tongo. Ang tong. Tere khe phalwi rwmani odek. Hai ble jaga phalnai rok haiya da. Tukra kaisa, tukra kaisa, tukra kaisa phalte phalte ses peso poso bara tongjak. Special Agartala ayang nini a tamskamu Tiprasa area tongmani area nwng kaham khe research khlai naidi. Borokni mangsa jaga. Tini borok se bara tongwi tongo aro. Reason tamo bo abono twi khom khom wngkha. Hai phano abo soi Kaitor tongwi bo abono use khlai tongmani ya ba, bini phan bai use khlaimani ba, bini yaphani bebakno kosogwi thangbaikha. So nwng Kaitor tongmani ba tamo tong kwrwi o swngcharo matter khlaiya, Kaitor tongmani bagwi nwng hamsaui chasaui mang tongwi mannai. Amen. Sadi Kaitor kaham. Sabo thangkha basi rwna bagwi? Sabo thangkha banchi rwna bagwi? Khorok bwswk sengkrak twlangwi? 300, 300. Abraham ni je train khlaimani je 318 wngwi mano hwnkhe, Kaitor train khlaijak sorgoni suari khorok bwswk wngna? Abono se nini bagwi thorwi rohoro. Nwng bwswk special tabuk sai mansidi. Hallelujah. Nono thutaiya naijak kwbangma gari. Hai phano abo tei kaisa direction twi thangwi paikha. Tangwi sorgoni suarirok direction change khlai ri rikha. Nono bwtharna bagwi kwbangma borok chesta khlaijak se. Nwng thwiliya. Because nono Kaitor banchiri tubukha. Saboni sengkrakrok sabo thangwi banchiri kha? Abrahamni sengkrakrok Lot. Haino ble? Tangwi Lotni khoroksa Abrahamni thani-o request khlaikha, chopjagwi tongkha. Hwnkhe Abrahamni halogo Lot sabo bwsa. Bwsano kundini chubaya, mane chubaya tongwi de manba. Tang hwnkhe Lot hainse hwnphano, okay, sabono hamjak Abrahamno. Abraham sabono hamjak, O hamjakmani halok tamo khlaikha, bipod kotor kugo bo banchiwi mankha. Sao banchikha? Okay, je rok bo a Lot no chopna naimani, satokna naimani, aborokno sabo mechenkha? Abram tei bini sengkrakrok. Rangchak richak kwbangma yaphao sok paikha. Juddo paikhe baba haiya diba? Nwng kaisa desh bai kaisa desh choba nanglaikha. Je kwplai wngnai tamo a desh ni sompoti bini wngwi thangya diba? Tabuk oro sabo thangwi kwplai wngkha? Abram, hakhe joto sompoti saboni wngkha? Abramni. Hwnkhe tabuk Abram tamo khlaina aswk sompoti kwbangma no? A jorao khoroksa tongo Melkizedek. Ochai. Tei oro bo raja. Porila bini kisa porilai chwng. 14 verse 17. Poridi. 18 poridi, 18 poridi direct. Poridi, 14 ni 18, chwlarok poridi. Kwrwi chwla khoroksa phano porinai. Genesis chapter 14 verse 18. Somorjit poridi, nini aro tong tiro ano saklang nangnai. Poridi. Salemni habugra Melkizedek. Boroni habugra, Salemni habugra. Bumung tamo? Melkizedek. Melkizedek. Awang tei angur bwtwi tubuwi phaikha. Okay, ang porin khwnadi. Melchizedek, the king of Salem and priest of God. Ang mention khaijakliya aro. Kaitorni ochai. Kaitorni ochai tei raja. Praise the Lord. Aphuru phano mane chwng saimano ochai bosong saboni bosongno hwn Aaron ni bosongno. Aaron ni ata pata kwrwi kho. Isaac se kaijakya kho. Isaac kaijak kha se bosong ongkhor kha se aya hakchalma o se Aaron. Amo hai ochai bosong hwnwi kwrwi jorao no Kaitor chongmani khoroksa ochai tongo. Okay, a ochaini bumung tamo? Bo tei robo raja. Okay, raja rokni raja sabno hwn chwng? Jisuno. Haimle ochai bokhorok kuk chwng sabno hwn? Ha? Jisuno. Ochai bokhorok wngwi phainai saba chini thani o? Raja kuk wngwi phainai saba? Oro raja kuk sabo Melkizedek. Ochai bokhorok sabo? Bo simi se ochai hwnkhe ba? O Melkizedek sabono represent khlai tong? Jisuno represent khlai tong. Hwnkhe tabuk Abram bo khoroksa tabuk choba kwplai wngnai wngwi bo tam khlaikha, bo manmani a chobani manwino 100 manmani o 10% twlangwi a ochaini thani thangkha, Melkizedekni thani o. Okay, a rajani thani thangkha. Poridi. 19. Okay, aswk pori ang pori sing khladi. Abram gave Melchizedek a tenth of all the goods he had recovered. Abo swijak tongo 20 ni last part o. Verse 20 ni last part o tam swijak tong, Abram Melchizedek ni thani o 10% bo je juddo paimani a je sompoti no yapharikha. Saboni thani yapharikha? Ochaini thani o, Melchizedek ni thani o. Sadi Kaitor kaham. Hallelujah. Hwnkhe tabuk o je New Testament swmai kwtalni jorao chwngle Kaitorni thani o tithes yapharnai da? Abo kaisa swngmung phaio kwbangma borokni. Bujikha na ble one ten rok hinlaiya diba? One ten mane tamo 10 taka o 1 taka. Okay, tithes mane tamo 10% hinmani ta. Okay. Hwnkhe tabuk Abraham puila poito khlainai tamo khlaikha, yapharkha hinwi sao. Kaitor bai je dagijak bo, kebo dagiya bono. Okay, hai phano bo yapharkha. Tar mane tithe hinmani obo dagijagwi ongkhormani ya. Muchungwi ongkhormani se obo. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Aboni bagwino ang thangnai bo nokno example rwkha, o New Testament swmai kwtalni jorao kwbang kuk tithes rwnai, abo sabo record hisabe sabo tong hwnkhe William Colgate ni bumung khujago. Norok je bo huya da Colgate o tong hwnwi. Actually, Colgate da san na khe toothpaste da san nw. Bisingo tongmani bua hujaknai san ble, tangile Colgate da tong hwnwi sanna kwlai nw. Bo hujaknai no Colgate hwnba. Colgate swnamnai company ni bumung se Colgate. Tang nwng ta Colgate company ni bumung no sanbo. A company ni malik no tang san nwng. Colgate o tong hwnwi. Bo hujaknai tong hwnwi san nang nwng ba. Tangwi a Colgate aswk famous wngkha. Tabuk bo ei goro sorajak nahadi. Bebak Colgate mang brum brum dajak. Nini nogo bo Colgate dajak. Ao tei kubun company bo tabuk ongkhorkha. Haiphano tangwi tabuk phano aswk worldwide joto kamio choliwi tong. Kaisa no karon, because o Colgate company ni malik ni bumung khe William Colgate. Bo wngkha Kaitorno kirinai, Kaitorno surinai, Kaitorno khulumnai. Bo dos liya, bo bini sompoti ni se 95%. Bwswk 95%. Teibo se thangkha na thwina kalo. Bo Kaitoro borom khlaio. Tei kaisa muitu narwkdi, oro chwng Kaitorni thani o borom khlaina bagwi oro bucket kaisa tongo. Norok offering hisabe Kaitorno ta rwdi. Mane offering bolte no kaisa kwrwi diba? Chwng lama rogo chwng tamo no? Ha? Bikha sanani kwrwi da? Chwng tamo khlai? Waisa wuisu yapharwi kablaio. Baksa bai borok bo tongo, nukha khe tongmaya yapharwi kabo. Saimaya norok bo daro khopjak. Hallelujah. Hwnkhe tabuk ai norok Kaitorno yapharya da, yaphar bai di Kaitorno, tar mane tamo Kaitor hai hai tongo ta. Hai da? Nogo mortin soknai mortin paina rang kwrwi tongkha. Hwnwi de Kaitor khe sani tong nokno. Borok rok Kaitorno abai swnam pai khe. Je Kaitor malikno se borok tam swnam pai bai kha, bikha binai swnam pai bai kha. Hai da? Hei, kero riya da norok tini. Kaitor wngkha borom rwjaknani chuku. Bo wngkha rajarokni raja. Jisu Khristo guai nogo se rokojak. Ano rangchak rw phaidi hinwi sa san bo. Ano mur beleng twi rw phaidi hinwi sa san. Kok samai ko baka sanane. Nogo phano wngdi ba guai nogo se. Abo se swngcharni se sobse pondit kotor. Okay, khoroksa ya swngcharni bebak pondit rok. Okay, salkabaini pondit khorok bwswk hwnkhe tam answer rwlai. Gift tinta ma bai se pondit bo khorok tam phu. Salkabaini pondit rok sini sable bwswk pondit bangwi tongkha na. Desni o hani joto pondit rok Jisuno naitugwi thangkha athukri nasigwi. Borok Jisuno tamoni sini? Raja hwnwi sinio. Aboni bagwi borok tam twlangwi thang? Gift twlangwi thango. Aboni bagwi borok Kaitorni thani o, Jisu Kaitorni thani tamo yaphar laikha? Gift yaphar laikha. Ek number, rangchak. Dui number, borok swijak abo to tong. Pordi Mathai. Mathai khulukha da? Biyang thangkha pondit rokni naidi. Chapter 2, verse Verse bwswk? 11, poridi. They entered the house and saw the child with his mother Mary. They bowed down, borok khorok bomkha, khulumkha, and worship him. Borok khulum laikha, lob laikha, a kwrwi kwchakno se. Then they opened their treasures, hinwi sao, je borok je gift tumani, a gift ni, mane khotol dangsinai, bokhok, ni bokhokno khuluk laikha. Khulugwi tam khlaikha, and gave him gifts of gold, okay? Ang pore tamsa, porila Kokborok bai rangchakni pore tamo? Satrai motom, aboni pore mur belengti, abo sobse morok a jorao. Sadi Kaitor kaham. Okay, ang tabuk nokno saka ta. Chinro official raja kwrwi phano rajani bongsoni borok tongna. Kono kono karon ma laikha ta. Nwng mungsa se gift rwna muchungla da? Yes or no? Okay. Do oro se abo hai practice phano kwmai thangkha na. Nwng Dubai rogo thangdi. Dubai ni culture nai naidi. Borokni bo raja rule khai bwla na. Sheikh da hwn bono. Tamo hwn saimali aswk ang details saimaya. To bong thani good culture tamo? Borokni desh ni khoroksa phano bongni as bokhorok bai malaina thangkhe gift twlangwi ma thango. Bigra phano thung. Pura morok bini okatni phataro bo gift twlangwi thango. Saboni thani o? Bini rajani thani o. Raja khusi wngwi tam khlai? Chwng norok twi sinama rok phano nukho na ble, jephuru raja khusi wngwi thango mungsa se gift no twiwi, yes, phano songo rohornai. Mala phano khulugwi. Obo wngkha rajani culture. So nwng ang Kaitorni thani o je, okay, twlangwi thango, okay, abo as a gift hisabe sokina nangnai. Abo bo special wngna nangnai. Puila Kaitorni thani o gift rwnai sabo ba? Cain bai bongni abono tam khe note khlaijak tong Bible o? Offering hisabe da naki gift hisabe? Khulugwi naila do. Offering da hinwi sa, gift da hinwi sa? Cain bai Abel je Kaitorni thani o twlangwi thanglaimani a je borokni sompoti abo borok bahai khe yaphar, offering hisabe na khe gift hisabe? Do, khulukla. Chapter 4, verse 4, tamoni note khaijak nini ro? Abel, abo sakani simi pori phaidi. 3 pori di, verse 3. Pori le do Kokborok bai. Sal kisa lai khe, Kain bini hapharni bwthai bumukrokno Subraini thani yapharna tubukha. Yapharna hwnwi sao. Okay? Gift no tamo hwn chini Kokborok bai? Ha? Hiyali da hwn. Abo to, abono gift hwn able chini kok bai. Okay, ang porini khna di. Verse bwswk 3. When it was time for the harvest, Cain presented some of his crops as a gift. As a gift. Borok offering hisabe amo hai khe thangmani ya. Gift se twlangwi thango. Hai phano saboni gift accept wngliya? Okrani gift accept wngliya. Reason tamo? Khna di kaham khe. Tamoni sa, some of his crops. Bini mwkhwtwng thaikwtwng kwbangmani bisingo hai kisisa mosomwi mothasa mothangnwi twlangwi thangkha hinwi sao, some. A puilani milok bwthai hinwi saya. Puilani khaklok bwthai hinwi saya. Some of his crops. A kaijak mwkhwtwng thaikwtwngni bisingo hai nakhata kisisa nawi thangkha hinwi sao. But kusuni khe tamni sa? Abel also brought a gift, the best part, the best of the firstborn lamb hinwi sao, the best. Bini ro tam swijak tong, best. Mera bwsa phano puilani bwsa. Best. Khait kwrwi, bothrai kwrwi, khi kuphurjakya. Bujikhana ble? So nwng je tini swk jora Kaitor bai deal khai tonglai bwla chwng na. Oro jotono chwng church o phaikhe ba kwbangma samungo Kaitorni hao chwng tam khaile chini yak bai khe, hakhe yak barogwi chwng rwlaio hai da na? A rwlaima o abo bikha binairokno rwma hai da? Na khe ba soi soi rajano rwma hai da? Norok check khlai nai di. Hallelujah. Buino swrwngwi rwui tongo hwnkhe twio kosogwi tongo. Rajano borom je nw rwna nang abo hakhe rwui tongo hwnkhe aro chasamani tongnai. Sabo chasaka? Abel chasaka. Hallelujah. Abel thwi da thangkha? Cain bai da bwtharjakha? Hai phano thwi chirigwi tongya da? Abel thwi chirigwi tongmani sable Jisu thwikha. Thwi da kosok rwkha? A thwi ta phano samung choliyo tong. A thwi valid thwi. Abelni thwi Jisuni thwino represent khlaio. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Tongthokjak da? Norok oro da? Chwng puila tam swrwng laikha? Bible porina muchungya phano. Tamo Bible porina muchungya phuru? Ang tang thepaliya saro. Hallelujah. Bible porina muchungya phuru? Surina muchungya phuru? Hai na ble? Sadi Kaitor kaham. Okay. Isaac ni bangra o tam tong? Jisu ni bangra o tam tong? Cross pitol ni da? Aphuru Isaac ni je bangra o bali rwjakmani abo tamo bol mane buphang. Okay, a buphang aphuru Isaac tangwi balkha, Jisu future o phaiwi bal phainai cross, a cross o bo thwinai hinmani. Praise the Lord. Bible ni kaisa kok phano magwnang kwrwi. Yang bai yang hai khe soton laijak, kwrwng laijak. Oro pori khe bo oro, oro pori khe bo oro. Nwng New Testament pori khe nwng Jisu no Jisu hwnwi nuknai. Phiya ba Old Testament pori phuru khe every porimao nwng Jisu no naitukna nangnai. Nwng bebak je Genesis porikha, oro sabo sabo Jisu no represent khlai tong. Nwng Exodus porikha, sabo sabo Jisu no represent khlai tong. Mane Jisu no phunugwi tong. Jisu wngwi o jagao, okay, character, abono nwng bujina nangnai, saimana nangnai. Aphuru nwng Bible poriwi interest mannai. Amen. Sadi Kaitor kaham. Abraham, hai khe ba Abraham sabai thani hinjaka, Kaitor bai. Sabai nokni ongkhordi hinjaka, aro thangdi, khe bota thangkha, u aro thangdi kele, bwthakdi kele, abo hai phuru sabo logi tong. Okay, je Isaac no buphang bal rwnai sabo, bol bal rwnai. Abraham sabno represent khlai. Tabuk Kaitor ni logi, Kaitor logi no hwnsinani, bo jehetu Kaitor no se represent khai tongo ba. Hwnkhe Lot saboni logi? Abraham gwnangma o Lot gwnang da wngkha. Aboni bagwi Bible o tamo sa, "You are the inheritance" ni sao, uttoradhikari. Chwng jotono saboni uttoradhikari? Kaitorni, okay, heir da hwnsi na bono. Tamo hwn abono English bai? Pronunciation bahai wngnai. Heir da nai. Okay. Mane buphani sompoti bwsa manmano abono wanjwi kok bai khe uttoradhikari hino. English bai khe inheritance. Abo hai chwng hwnlaio na. Same je Kaitorno chwng khulumwi tongo, o Kaitor wngkha bebakni malik. A malikni se nwng bwsa, nwng gwnang wngla diba? Gwnang mane rangno mang ta nuhurdi norok. O gwnang hwnkhe no rangma mokol chwnglaio, rangchakma nuklaio. Gwnang borokno nangkuk, hamjakmao, tongthokmao, khakchangmao, okay, kha swrangmao, oro chwng gwnang wngthai kuk ya da? Ang rang gwnang khakchangwi manya, kunu value rw tong? Ang rang gwnang tongthogwi manya, kunu value rw tong? Ang tongthogwi manwi tongo rang kwrwi phano, abono soi gwnangma khobjak ya diba? Sadi Kaitor kaham. Norok oro da? Norok oro da? Hwnkhe tabuk problem tamo? Lot Abraham bai tongsa jora kunu danger bo feel da khlaikha. Bo bai kutul khangkhe no danger simi liya, chopjagwi se tongwi kha. Sao ma banchi rikha, nwng tini je deramani, nwng Kaitor sara yapri sema bagwi se. Tabuk derana muchung ya da nwng? Muchungo da muchung ya? Phai phidi ta borok safety tong ba? Borok safety tong. Je Kaitor bai kwrwngwi tong phano nini derama kwrwi. Je Kaitor bai nwng kwrwi khe dera kha. Hwnkhe bo nwng Kaitor phai phidi ta tabuk. Kaitor nono ta phasi di da hwn. Swngcharni borok se nogo ta kasa di phano hwnkha nono. Nini mwkhang nai maliya ang, nini a tongmung sitra. Ta phai di nwng chini para o. Hwnwi hwnjak khna. Tongwi mano oro khoroksa hwnjaknai. Phiya bo Kaitor hwnwi hwnkha tini sujor kebono. Ta phai di hinya ko. Daily tamsa ang duglam bui tongo. Duglam phiyok de ang nini ro hapnai, nwng bai tongnai, nwng bai chanai, ang nono yakar ye. Kaitor khe o kok se sawi tongo. Sadi Kaitor kaham. Hwnkhe sao ma banchi rikha. Tabuk nini bipod jorao sabo nono banchi rwna muchungjak. Abraham sabono twlangwi thangkha. Bini 300. Tabuk Kaitor sabono rohornai nini bagwi. Hallelujah. Papa nya so suari no kebo. TSR le guli kong, guli kolsa nang kheno. Ang oro 100 jon phano TSR toni rikha ta. Bo guli bai thwinai jat da. Police le thwi. Fauji rok le. Ha? Indian Army to thwi. Bebak swngcharni fauji no thwio. Kaitor swnamani sorgoni suari to thwi. A thwiya ja sorgoni suari saboni bagwi? Nwng bo protection bisingo ya diba? Nwng nangya diba protection no? Lot protection kwrwini bagwi chopjak khna ble. Nwng bo protection kwrwini tongma bagwi tini bipodo kwlai khna ble. Tabo a bipodo nwng thangphina muchung ya, kwplai khuk khemang tongna muchung hwnkhe nwng sabno nangba? Okay, tabuk Kaitor hamari khlaikha mane no chwng Kaitorno borom rwthai da. Abraham Kaitor bai hamari khlaijak kha da. Logi logi no borok thangkha, Kaitorno yaphana thangkha. Direct Kaitor hwn ta phuru kwrwi sabo tong, ochai tongo. Tamo bahai no direct Kaitor ano rwdi hinwi yak kolokya. Tamo kwbangma ministry o kwbangma lama twi chwng Kaitorno borom rwnani sep mano. So nwng yaphani borom rwdi. Sadi Kaitor kaham. O jaga da nwng mada mankha, bodo bujikha. Sadi Kaitor kaham. Okay? Aboni yagulo bo Lot Abrahamno request da khlaikha. Ang o jaga nwng kwrwi wngwi bipodo kwlaikha, ano nwng bai tongna sep rwdi hinwi. Bo aro aro tongphiya da? Tamo wngkha? Je jagao bo tongkha, a jagao aswk sitra bangkha Kaitor hor bai khe sokomorwi thapla ma chara sio. Aphuru bo sabni dartwi bachi bo? Abraham dartwi bachi phuru. He da? Yang Kaitor thapla chara thangphuru, okay, puila sabno swngpaigra Kaitor Abrahamno tam khlai sadi. Hingkhe Abraham tam saka 50 jona borok kaham tongkhe banchi rwani ble, ha? 45 jona, 30 jona, ha? 20 jona, 10 jona khe last bwswk jora request wngkha. Bono save khaina bagwi se sogwi o jagao. Nine ba 10 jona kaliya khorok bwswk? Lot, bihik, bwsajwk khoroknwi. Aboni bisingo se sabo torok bo khaini hai. Ang naithokma town no yakana muchungya. Kisisa nairwgwi thangsing ta. Eke simi nasik bla ses. Somni holong khai thangkha. Okay? Aboni bisingo sabo wngkha khoroktham. A khoroktham bisingo bo aswk khairogwi save mani se tomung sitra. Tomung sitra hwnjenai boroni mane bwrwi hinkhe to bosong erna nango. Bosong narwk nango. Bong bosongo chwla bwsa kwrwi kha bupha bai tonglaio kha. Lot ni bwsajwk khoroknwi bupha bai tongo. Chuak kharwi, ha, horo, okay, bupha bai tonglai bwsa ongkhorkha, a bwsarokni bosong tamo wngkha, jai khaya bosong wngkha. Moab hwnwi chwng thaising saya da, ei aro ongkhormani no. Okay. Aboni bagwi no, abo hai bosong sitra jehetu ongkhorwi thangkha bo tongmung sitra tongwi, Kaitor ma khairok kha. A bosongni Ruth no tikhlai tubu kha. Ruth ni bisingtwi Jisu no achai rw kha. Tei bwswk samung khlainani Kaitor, nwng khe derai rwio, Kaitor khe samung khlai tikhlai rw. Nini life o kama haya de ba? Wai bwswk se nwng usta phuka, wai bwswk se nwng dera kha, wai bwswk se mwktwi ma kwlai kha nwng, wai bwswk se nwng dukhu manwi kwbangma jaga reject wngkha, hakhe nwng tongkhrai kwrwi, chakhrai kwrwi, khaksama kwrwi, ha? Bwswk se nwng dera kha, hai phano Kaitor kha khairogwi nono chance riya da? Tangwi nwng Kaitor chance rwmano, Kaitor khairogmano magwnang khlaibo? Kaitorno sak nangya tangdi. Aboni bagwi chini puilani kok tamo? Ang surina muchungya phuru? Ang Bible porina muchungya phuru? Ang surina muchungya mani tamba? Ang kun dino surina muchungya wngya. Ani o kwma jora o bwsakno tei khoroksa lead khai paio. Ta pori di Bible nwng. Nini ri sujaknai nukya da nwng? Tamni sapai bo? Bible porina jora tam muitu khlai rw? Ha? Muya raja ero muitu mano aphuru khe bo. E, abo masa mrang naikha. Aswk khe o soitan, o swngchar guri tongnai, nono disturb khlaio, Bible porina naiya, surina naiya. Abo bagwi borok rokni lifestyle tamo? Mobile, tabuk jotoni mobile ni abo khulukdi, tamo kamo? A time naimano tamo kamo? Well being, mane koi ghonta nwng tini salni mobile naikha, nokni smartphone ble tabuk naikhe check nai. Baksa 6 ghonta, 7 ghonta mobile time rwjaknai tongkha na. Okay? Haibo nong sahos kwrwi nong mobile phungnani tabuk. Kok bujikha da? Okay, tongmung na nwng good purpose o nai, good no problem. Phiyaba kwbang kuk no bad purpose o nai, good purpose o naiya. Khobor se nai bwla hwnwi hino. Khobor naio. Sabono khwna khwna khobor nawi hamchao hwnwi. Khoroksa ano history ni record o phunukla, news naimang naimang phone hamcha sukha hwnwi phunukla ano. News nainai se bara butua borok o swngchar kwrwi, kobor se bo. Bebak topic no tini bo sida Kaitor hai wngjagwi tongo. Bo podre pod financial news bo naio, okay, history news bo naio, okay, kwbangma podre pod news naima bai kwbangma bini thani tam tong stock o tongo. Swngcharni information, abo bai bo Kaitor hai wngjagwi tongo. A swngcharni information nono save khlaiya, Kaitor rwmani information abo se nini bagwi save. Yes, hallelujah. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Ang bagwi nwng nangmani Kaitor kok se. News khna kama nwng kirina bagwi, nwng kwmana bagwi ready wngkha mani se. Tang ang sa, ang niji news channel o samung khai phaijak, ang nokno kok sai tongo. Because ani past life o ang news channel rogo samung khai bukha. Okay? It's not good for you. Khwnaya tongmani chao. Ha? A bwkra se bahamjwk twi kharwi thangkha pho. Tam lab sadi abo khwnawoi. 2 ghonta news nwng bebak khwnabaio. Boro boro thangwi hujagwi kha, bo saboni nogo tongkha, bebak details sai mano nwng. Abo hai khe Bible detail saiman ma tlaiba nwng ba hamsa kom le. Nwng 2 ghonta a je bwkra je bahamjwkno kharwi thangma news naimani srai le, a jorao Bible pori khe nwng hamsa glak khumu da? Bwsai togwi bwthai khiba bihikno. Nas naileo khw. Ha, bini kaka pati jino khari tlang kha bo naileo khw. Bo simi naya share bo khlai rw khw nwng bo naidi basai hinwi. Kaitorni kok share da. Belai kisa. Swngcharni a je kharlaimani, bwtharlaimani le, oh my oh. Mobile khulukha manya da? Bobo share khaio, bobo share khaio, bo mangsa bwskango philik philik wngwi tongo. Nwng borok. Okay. Kwma jora o tabuk wngkha ang kisa kobor o hwnjago. Changwi. Hai dong paro hai mano saimaya dang saimaya. Ang news nailiya kha ma saman se bo. Kubui ang news nailiya. Ang kono saimaya swngchar tam choli tong. Ang just khuk bai khuk khana sajak kha khe simi sa ano sok paio. Because abono naya mani bai ang belai enjoy khlaio. Because ang thani uansuknani bagwi Kaitorni kok simi wngo. Ang tongmani swngchar news naikhe abono ang uansukjak twi wnglang da. Ang nas nailiya mane ang uansukna nangliya. So nwng bo ta naidi. Hallelujah. Nwng khe saka naya khe bahai wngnani. Nwng naile tam lab wngkha ba? Lab phunuk di naiwi tam wngkha. Kebo lab wngnai ta tongaro news naiwi. Kebo lab wngnai kwrwi. Ta naidi. Utta time waste khlai tongo nwng. Nini yago koi ghonta tong? Nini yago koi ghonta tong? Koi ghonta? Baksani 48 to tong. Kebo 48 ghonta manjak to tong. Joto 24 da? 24 o surina bagwi, Bible porina bagwi, Kaitor bai kok salaina bagwi, Kaitorni borok bai malaina bagwi, Kaitorni borokno encourage khaina bagwi, nini thani bwswk ghonta sari tabuk. Obo se lifestyle. Because chuknohao swngcharni borok kwrwi. A swngcharni borok, a swngcharni news nwng aro khnana siya mangla. Abai kun len kwrwi aro. Tadi Kaitor kaham. Nwng boroni borok? Colossians chapter 3 verse 1. Colossians chapter 3 verse 1. Pori di. Sani gana borokno nwng tabuk kwthwi oliya kwthango sari sari. Nwng Jisu bai baksa mwthangwi tisajak kha. Pori di. News nai uansuk tini saya Bible o. Hai nwng Jisu bai baksa mwthangjak ba nwng tabuk boroni kok ma uansuknai. Yang sak sak le Khristanni satiro buko biyangni kok, biyang kharlaimani kok, jani munda thwngwi manjakmani kok. Abo se swkang nama se sa sao. Okay, yang le tamno twi uansuk din sa. Ayang sakani kok mong se. Saka mane bo jaga chuknohani kok. Pore di next. Tabuk a sakao sabo tong Jisu yagra gla phasing achukjak. Aroni kokno no uansugwi tongdi. O swngcharni kok, sadi wngkha borokno o swngcharni kok yani sadi. Nini uansukma o swngcharni kok ta khopjak si tongwi sadi. Nwng o swngcharo phan nwng swngcharni liyani sadi. Haimle America ni embassy boro tong, India o bo tongo. Bo embassy bai America tongnani. America ni embassy hinkhe kwbangma deso tongo, India bo tongo. Bujikha na ble? India ni embassy bo, India o tang embassy swnam nangnai bo, bo America swnam nangnai. Mane kaisa desh ni embassy kwbangma deso tongo. Abo haikhe no America ni embassy boro tong, India bo tongo. A jaga bo jaga ni law soli, American law soli o. Indian government da bongno beton rw naki American government? Boroni phan soli, ayang ni da na oroni? Nwng tabuk boroni, chuknohani da swngcharni? Haiphano bo jaga o? Haiphano boroni ain cholinai nini ro? Boroni phan cholinai? Sabo nono provide khainai? Sabo nono protection rwnai? American embassy no America protection rwo. Nwng o ha-o no, o swngcharo no, haiphano nini protection chuknohani se. Praise the Lord. Khali pal khe chwng bachalaiya. Chwng boroni borok. Boroni kokno uansuknai. Tomono Bible porina muchung yang khe tam khlainai. Tomono surina muchung yang khe tam khlainai. Lot Abraham bai kagwi tam wngkha. Dera kha. Aboni bagwi chwngbo Kaitor bai chal khe tamo wngnai? Kaitor bai kak khe tamo wngnai? Kaitor bai kwrwi khe tamo wngnai? Dera wngnai khe tamo ma khlainai? Daily Bible ma porinai. Daily ma surinai. Muchungya phano, okay, muchungya khe teibo se ma surinai. Bible porina muchungya, teibo ma porinai. Omo ang Bible porina rwngya khe le, kok kwrwi, porina kwrwngbo tong khe le, palka jong porilai di. Khwnanani bo sep tongo, tamo bai tongba khwna di. Hai, diba? Oro da norok? To tongthok kha? Phanda man kha? Chwng jotono bukhum lai anw. Chini yak Kaitorni phasing tisa lai anw. Tei Kaitorno chwng hambai rwlai anw. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah.